Go, go, go! Go, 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 go. Go, go, Ano? go, go, go. Ako kay Magmia. Mm. Mia Khalifa. I am the moonlight that breaks through the Ako darkness. magtagpana. May ako fail. Oh? Yung kayang Mia, no? Awang stats, anak. 100 wins, 100 matches, 100 wins. Hmm? No loss. Sana all. Oh, total matches, marksman, fighter. Oh, Mga naga-practice sa mga tao din sa classic. nalugi na sila sa kuha. Okay, Pagmaya kaayo. ko. Saan nila napag-field Makabalo ka kung expert sila sa hero kung naay kani kakita kaning sa below 100% below sa 100% naay murag kana meaning na kay expert sila sa kana na hero. Kana na murag murag na medal. Kana Tulo sila kabuo. marag gamit na nila. Ngi. Wag gitaguan ako Welcome to Mobile Kailangan ko Legends. ipakita. Let's go, 5 seconds till the enemy Kita reaches na the magsabit ang battlefield. tulo Smash them. Tulo ta sa mid. Request backup. All Sige, troops tulo ta. deployed. Dito ka sa baba kay dito ang gold. The moon Pulupad request lagi ka. backup. Pwede makadiriya kay magig-fight ra sa ila ha. Uy, mulupad ka. Mura man si Aladdin ako Gapo na yung anak. The arrow. Ganahan ko anak, Swift, mulupad. silent, and precise. Murag manananggal. Hala, kuyaw kayo costume akong kawalaban. Meaning naka-skin siya. Ana, na siya skin. First blood. Enemy Kana double lang, kill. ibaril-baril na ko. Hala, lindot lagi yung skin. Palit di ko Nice ano. man ang skin kay na effect. Nanay damage. The moon impartially sheds her grace on every corner. Wow, grabe po ning mga kalaban kay ano An enemy has been Hala, slain. yung kinsag batasan, gibaril-baril ko. lain My po God. na Uli na ko. The way of the hunter. Pangit sa kabanding. Respectful and sincere. Kago ko siya na friendship. Uy, wala na ko. Pangit sa Gwinkeru. Enemy killing spree. Shut down. Ako, misulong na ko siya kabalik. Kulang isa na po diri My God! Wala na. Lugi ko siya habay. Ako siya damage. My God, namatay ko. An ally has been slain. Eclipse. Naka-live ka or An naka-stream. enemy has been slain. Inspire. The moon graces us again. My fight carries on. Gilang, Killing gawi ko. spree. Kilala ko pa duol, mangwarta lang ko. Shut down. Request Focus ako backup. pula, be. Is on my watch when the moon is shrouded in darkness. Nanay, hindi mo nga. Itong kalaban. Wala, oy. Si Kuya Mac ang na-heal. Oh my gosh, upat sila An tulong. ally has been Oh. slain. Draper. Draper, jud mong pangalan. Dili, uy, last name na Ang last name, di mo na. The Unsa forest di mo light pangalan? burn. The moon- Noriza. Noriza. Hope outlives everything. Pero wala My name is- pagkatawag si mo, anak. Backup. Wala, Queen manggod akong naanagan. Pero dara sa work, An ito ally nilang has been tawag sa slain. akin. No matter how much suffering we'll go through. Bitaw. Win man. Naanan sa akong nickname. That's why dili ko An enemy Kaya has na been ako si slain. Layla. Double At yun ako si kill. Layla kaya naglagot ko.
Ay, wala ko'y kaya sa iya, ha? Tabangan Oh tika, my wait lang, God. wait lang. Wait lang, nanak ko. Hala ka. Alam mo, sulod yun yung kampo. Killing spree. Oh, patay Oh, na siya. namatay siya. Hala, gihil ko. Amazing. Gihil ko Gihil ni ka ni Mac. Kuya Mac. Nice ka, Kuya Mac. Kana naman siya'y panghili. Kaya, Naa siya Take pa ko. down the Lord. Alam mo, lupad-lupad din yung. Wala, kinsa man eh. oh, Kinsa man ang si- anak. Oh God, my kinsa God. ng anak. Shut down. Ano, nahurot ang Enemy tulo. double kill. Enemy triple kill. Nangamatay tang tanan. My God. The enemy has slain the turtle. Yan ang wala Kuya tayo Mac. kaya. An ally has been Wala, slain. kasi makakaya ato na. Siglang lupad. O, nanapod siya, o. Nalalapod siya. Sulungan na to. Abangan na tong tanan. Sulungan na Sige sila na. mga balay. Tikasan lang ito siya. Nga, Hindi ato mo pwede. dyan, bro. Dili mo guna pwede. Iban dapat Kani, ko. o, manihan lang magning isa diri. Taka-taka, ramani. Patyo na to si Laila. May pa. Kanyo, kani. Aray, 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 aray. Oo. Uy, tama Been na. slain. Ginuo ko. Jesus, nanas. Lo. Sakit kay sila, oy. Magkakalentura. Until the new moon Mga isa kong tambal sa rises klinik. again, my fight carries Kani, on. kani. Mm. So, May the moon patay na ka. Nana, si Kwan diri. Enemy double kill. Lati ka sana, na yung hero eh. Si Fanny. Kana yung pangalan, si Fanny. trespassers will Uy, ginuo ko, kasakit. Sakit lagi kay ito ay. Lugi lagi itong binaril ay. Enemy maniac. Ngek. Ikilaw rata sa sulod sa kampo. So na to ni Launch Kama. attack. enter the battle. Wala man tayo kaya. Launch attack. Kaya, uy. An ally has been slain. Ah, ka lang ma. 僕が見込んだ通り Agree. 君たちは Good どんどん game. 美味しく見 Fade into the moonlight. My God. Tulo na ba ta diri? Wala ka po namatay. Alang ano to, Jesus Christ. Nanapod nin man lupad-lupad. Hala, wala siya kaya sa kuha. Shut Ano, namatay siya. Ganina pa ka, ganina My pa ka. God, ganina pa ka. Gani, tanga-tanga. Kill! Good game. Nakapatay ka. Oh, Our turret has been destroyed. Yay! naglag to siya ba? Ay, nanapod diri. Kisa maning ukok. Oo. Wala ni apis diri. You Mura have kag ukok. slain an enemy. Oh, nakapatay na pag ka, Maris! Gani. Champion na gid ta. I-andam na dapat ang 5,000. Iatag na ng 5,000. Ala, nahanap po ng buang. Patay Lagi ka. wala. One hit na lang lagi ko. Good An ka. enemy has been slain. Patay Oh, ka. nice. Good game. Oy, patay na ko. Di baril-baril ka sa likod. Gusto yun ka. An ally has slain the turtle. Bakit mana? Again, my fight carries on. Wait, balik ko dira. Initiate retreat. Sige rin lagi tag-riot diri. For Azria, Oh, kay classic ramang good practice ramang good. Mag-retreat ako. Ay, atras Marvin. Kay magkuha sa mana. Wait lang. My God. An ally has been slain. Wait. Ano ko? Pato na ko ng isa. An enemy has been slain. An ally has been slain. Gubot na kayong mapa. the way of the bow. Our turret has been destroyed. Oy, ayaw pagtakas. Devastating. Uy, oh my God. Kasakit ana, uy. Upon us. You have Oh been my God. slain. Ang sakit-sakit. Ikaduhar ako niya. Itara iluto nila Our karon turret has kanina been kay destroyed.
Jesus Christ man to eh. I'm ready to re-enter the An battle. enemy has been Balik ko slain. dra. Killing spree. Ay, pud siya. Sige, sulong. Nanay, kalaban ri My God! Pana. Our turret is under attack. Pana. Initiate retreat. Mamatay na siya. Double kill. Naka-double kill You ko. have been slain. Naka-double kill ko. Uy, Boy, amazing. naka-double For kill. tanawa. Asay amazing dra. Ibang score. 4 na ka. Sige. Talungon na ako. Oh, napaning patsunat. Tingnan ako si OM na yatag ng 5,000. Boss, yatag ng 5,000 yung champion na may. Understood. Pag initan jud ko ng funny ay kay mga matay man. Push na ko dire sa ubos. Di ko Oh, magsaba. nana. Turan na, nasa kulikod. Nalapon ni Ok. You have been slain. Ipatay na po ko niya. Oh. Grabe man na siya eh. Ukok ka, ukok jud di ay. Sige, lupad. Uy, murag ipis. Oh, kana jud iyang skill jud. Ala, patay na jud ko ani. Dapat magbaktas lang siya. Lugian na to eh. Enemy has been slain. Oh? Di maigo. Double kill. Matay na giya ka. Tay, maigo man siya pero dapat maano jud nimo matimingan. Your Kapag team timing lisod kayo, maglupad-lupad. Kana iyang kani tanga pod niyo. Oh. You have Halak been ka, slain. gikilaw kong zilong. Gihimo kong adobo. Tusok ka kong tiyan, eh. Hala, gitusok yung tiyan. Hala, lugi siya Ally has zilong. been slain. Sakit kay No, zilong, ay. Our turret is under attack. Na! Tatlap Our ko, eh. turret has been Wala, destroyed. nahurot ng An teret. enemy has been slain. Fight carries on. Shut down. Oy, Enemy patay. double kill. Keep an eye on the map. The forest is on my watch. When Hmm. Ayan, saag na ko sa mapa. Bulak. Hala! Killing spree. Nilaw na po kong pani. Hey, Jesus Christ. Nana si Fanny oh. Nana sa tong balay. Naka-idlip ko ba? Nahulog ako cellphone sa unaw. Wangan. Last game na nato ni Oy kay mga tulog sa Gani. I'm ready Nagduka to na ko. re-enter the battle. Nabuy anak ng cellphone na igo akong naw. Sulong na ta. Naghana na to diri. Uy, tara na, sabay-sabay na Our tanin yung turret mga is matay. under attack. Oh my God! Nakapatay ko! Our turret has been destroyed. Ipisit-pislit lang na ako. Tabangan na to na. Request backup. Our inhibitor turret Lagot is na under kay ko na ng attack. silong ba? Initiate retreat. Ay nako, paspas kay siya mulagan ay. retreat. Attack the Lord. And Request backup. My God, ano po yung ok na rin? Ala, Ally has been napatay ako. slain. eclipse. Nana, ok, naglupad-lupad. Murag di man makapush si Pani, lugi man sila. Oy, pag gumana ni Oy, tulog na ta. Okay. Initiate retreat. Last na ni Maglord na lang ta. Para natay ginansya. Ala, gitabangan An ka. ally has been slain. Alive. Until the new moon faces us again, my fight carries on. Our turret is under attack. Uy, attack na to rin. Our turret has been destroyed. Ang maning kalaban di maning. Will not be tolerated. Ah, sayang jud akong SS ay mo ha. Enemy Ah. unstoppable. Enemy killing spree.
Shut Tulong na ko down. ka Sana, An karakter. patay. ally has been slain. An enemy has been slain. Nasakitan na niya eh. Our inhibitor turret is under Sige. attack. Sige. Nanay. Padaog pataan ni. I'm ready to re-enter the battle. The forest is Nabuhi na on ko. watch when the moon is Nabuhi shrouded na in ko. darkness. Teka laban diri. Request backup. Teka laban diri. Pana. Shut down. An Ganiha pa enemy ka has ha. been inhibitor turret is under attack. Mapush na ko kay da. Pildiyo na ko sila. You can't run from Oh. the Kaning An pani enemy ra has jud been oh. slain. Wala, daog na ta. Daog na ta. Daog na Enemy ta. killing spree. Shut down. Killing spree. Mm. Oh yeah. Push na ko diri stop. Your team destroyed a turret. Oh. Take down the Lord. Tawa, makapush akong tower. Tanawa. Request Tanawa, backup. Draper. You destroyed a turret. Nanak Oh. sa taas. You have Iya been tumidra. slain. Asar na daw, asar. Oh. Urot akong Initiate mga na. retreat. Alap. An ally has been slain. Mega kill. Ala. Apot. An ally has been slain. Allah. Unstoppable. Ay, may na lang na namatay duha. Until the new moon graces us again, my fight carries on. Your team destroyed a turret. Asa ka, Draper? Let's go. Let's Wala, go. na sa mid. Attack the Lord. Anak. The bow. Alan na, alan diri. An My enemy God, has eh, been oh, slain. you have been slain. Ayun, jungla na. Oh, no, Double no, kill. no, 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 no. Oh, ato diri. Oh, ato diri. Ah, wala siya kaya. Request Nagalit Ah. na zilong sa akin. attack the Lord. Unto di mamatay ng pani dira, malistan tag An ally has been slain. naka-item na. I'm ready to re-enter. Enemy double kill. Killing spree. Sige, go. Shut down. Oh, hoy. The way of the arrow. Swift, silent, and Nana, push na ko. Pupush ko, ubos. Sige. Bantay ang pani kayo. Wala na po. An ally has been Wala slain. man ikaw. Wala Request po. backup. Ikaw na lang nabilin. Understood. Pag-lord ko. Elves won't give Ala, up. oy, hapit na ako mabuhi. Hapit ko di mamatay. Uy, nasi pani diri. Oh, patsyon yung ganiya. Kaya ka orang madira isa. Nagulat ako sa kauban. Wala siya kita sa ko. You can't run from Uy, my pag... arrow. Nakitaan ko! Nakitaan ko! You have been slain. Imong last kill, magod. Kay dili makitaan. Request Sakpan backup. ko. Kita ka sa kuwasa ko nagtago. Request Oo, backup. dito ra ka nagtambay. Oo. Ano dito ko magtambay? Tambay mo ko sa una. Nag-upat ko ka oras magtambay sa kanto. An enemy has been slain. O, patay si Patty, no? Let's Push go. na, push na. Push. Attack the Lord.
Ra, Draper, katulog na kayo ko. Okay. Kumanon sa nato di kadali lang ni. Tauman na ni. Initiate Tagak na retreat. akong mata, nabuyan-buyan na akong cellphone. An enemy has been slain. Uy, tabangi ko Request diri. backup. Our inhibitor turret is Sige. under attack. Dili mo na kaya sila. Ay kanang dili manggutik po siyang mid manggod. The moon may be dark, but our An home enemy Tara, has let's launched go. attack. Alam, mabuhi na po si Fanny. Attack Ako the dyan Lord. tuon ano niya, for sure. Lain ko The na Lord sa na batasan. Ally Rock has the Lord. been My slain. God! Ako dyan giadto sa mga Initiate pangit. retreat. My God, madto na po si Pani sa kuha. Mutipi ko. Ah, wala ko na nakitaan. The Lord. my wounds. Initiate retreat. Sige, go mo dira. Clash lang mo dira. Si Fanny. Initiate retreat. Kay ilahos na nako niya kung ang ano stop. The way of the Push na elf, kong top. swift, Sige, gumuta lang ninyo dira. precise. Lagi, Push pala lang. ako si Jackie Chan. Push lang. Push lang. O gani no. Oh, An enemy has been patay. slain. Yes, finally. Patay na ang kinakabuang nila. Double kill. Wala. Na, madaog na ta. Push na ako. Sige, let's Ay, my go. Kay God! wala- Initiate Oy, retreat. My God. Woo! Patay Gusto sila ko pa ni Zilong. Yes, Oh nadaog. my God. Woohoo! Makatulog na ko. Victory. Nice game. Bye-bye.